қала беретін Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлерімізбен кездесу. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар, балаларым? Атасы Ұлы Отан соғысына барып келді. Иә, бар. Содан бір қызық әңгіме айтып жіберсеңіз. Соғыс демекші, күшті зат есіме түсті. Соғысқа келе жатырмыз. Қолымда автомат, КамАЗдың артына келе жатырмыз. Әтсін. Сау болып аламын. Қолымда қармақ, балық аулап отырмын. Балық біресе түсе, біресе түспей. Тартып қоямын әрі бері. Бауым шешіп кетті. Бауы шешіп кетті ма? Сосын қойды алдым, бауыздайын деп жатырмын. Бауыздайын деп жатқан кезде аяғы кетіп қала береді, кетіп қала береді. Ой, Ерасыл, не өтіп кеткенсің бәне?